Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál kestiona komunidade sira ne'ebé kontinua tara plasenta iha área João Paulo II, Tasitolu, Dili. Deputada Maria Barreto Gorumali hato'o preokupasaun ne'e liuhusi plenária Parlamentu Nasionál, kuarta-feira, loron 9 fulan Abríl tinan ne'e. Membru Parlamentu Nasionál husi bankada CNRT ne'e dehan, ambiente área João Paulo II nian presiza ema hotu nia apoia hodi kuida. Exelénsia Señór Vise-Ministru, ambiente iha santuáriu JP João Paulo II iha Tasitolu ne'e, kondisaun ida be ema tara balde, metan, plástiku, metan, plástiku, mean, oioin ne'e. Iha ai sira, ai-hun sira boot ne'ebé mak husi entrada ita tama ba ne'e sa'e to'o leten ne'e ita haree hanesan fali be ne'e. I situasaun ida-ne'e afeta mós ba kria kondisaun ida ne'ebé mak la saudavel. Tanba ne'e Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo da Costa katak, parte relevante presiza halo sosializasaun, nune'e populasaun sira labele tara plasenta iha área turístiku sira, hanesan João Paulo II. Aleinde ne'e, Parlamentu Nasionál mós rekomenda ba Ministériu Saúde no Ministériu Administrasaun Estatál atu koordena ho autoridade lokál oinsá mak orienta komunidade sira identifika fatin própriu seluk hodi tara bebé nia plasenta. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.